Waimarie tātou kua tae mai tētahi o ngā pūkenga whakaako, pūkenga rangahau o Te Whare Wānanga o Te Kunenga ki Pūrehuroa, Te Whare Wānanga o Massey ki te kōrero ki a tātou mō tō tātou reo, nō reira anei rā ia, Tama Kirikiri taku hoa taumuri tēnā koe mihi atu ana. Tēnā koe, tēnā koe Scotty. E hoa, ko koe tētahi i hono atu ki te hīkoi whakanui i Te Wiki o te Reo Māori i roto i Te Whanganui-ā-Tara nei inanahi, i pēhea tērā? Āe, well, kātahi rā, kātahi rā te hīkoi ko tēnā. Ā, ka haere au te tau, tautoko aku tamariki, rātou ko, ko rātou, ā, ā, kōhanga. Ā, and i reira te marea i, i hīkoi tahi ana mai konei tae noa atu ki te ngākau, te, te ingoa Māori Hall o Civic Square. Ā, and i te rongo au i ngā, i te reo e, e rere haere nei, ahakoa Māori mai, Pākehā mai, nō tauiwi kē atu, ā, ko te reo Māori te reo kawe o te, te katoa o tērā o ngā hīkoitanga. He mea whakaharikoa tēnā i tō manawa? Āe, āe, āe. Te rongo atu i ētahi atu iwi i tua atu i te iwi Māori e kōrero ana i te reo Māori? Ē, ko te nuinga o te wā mēnā ka, ka mihi atu ki te tangata e, e, e tū tahataha ana i te rori, ka whakahoki mihi mai i te reo Māori. Kia ora. And koina te mea harikoa, ahakoa kōrero, yeah, kia ora, tēnā koe, ka whakautua mai te kia ora, te tēnā koe, ahakoa nō Aotearoa, nō tāwāhi kē ngā tāngata e tautoko ana i te kaupapa.